Jimmy Paul. Vay vay da panda Jimmy. Merhaba. Başlayalım. Şut şut hop. Жағында көлеңке жоқ па деймін. Қыздың өзін қарашы мына, былай да былай, талшықтай. Нағыз анан дейдім, қимылын кетіріп тұр деп ойлаймыз. Енді мына жаққа қарай тұрып алыңыздар. Халыққа дауысқа саламыз. Құрметті ағайындар, әділдікке шыншылдыққа салайық. Мынау менің танысым еді.